Республикӑри кадастр инженерӗсем Саратов тӑрӑхӗнчен килнӗ ӗҫтешӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Вӗсем пурлӑхпа ҫыхӑннӑ ыйтусене татса парассинчи ҫӗнӗлӗхсем пирки калаҫрӗҫ. Ҫӗр лаптӑкне харпӑрлӑха куҫармалла-и, ҫуртсемпе хваттерсен документацине хатӗрлемелле-и е куҫман пурлӑх чиккине палӑртмалла. Пӗтӗмпех кадастр инженерӗсем пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Чӑваш Енре паян ку ӗҫре ятарлӑ лицензиллӗ 360 специалист тӑрӑшать. Малашне те вӗсен ҫак тытӑмрах ӗҫлес тесен Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи кадастр инженерӗсен организацине кӗмелле. Ку пӗрлешӳсем темиҫе. Хӑшӗн пайташӗ пулассине пирӗн тӑрӑхри инженерсен раштав уйӑхӗ вӗҫӗччен татса памалла.